Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde. Gusá lodde manúic asé de hétolla. Mogor bura magi ibáye hoódde, Mogor bura hanki ibáye hoódde. Indilla accá abbá héng hoilé, mane terrorist Min Aung Hlaing héng hoódde riya. Ítara nize baze terrorist. Amottú Min Aung Hlaing ore terrorist mata de thei gorí tara tara baijjí diriya. Hotá yián híndilla diri. Te accá abbá mane ki héng hoilé, moni ibáye moigga uitare Min Aung Hlaing ore hoódde, terrorist Min Aung Hlaing e indilla tal tal manúic ókkol, petul udu ókkolore mari féledde, duniyaye action kiyá nolor, ar duniyaye zane fán. Yián duniyaye zane fán, ar duniyaye action kiyá nolor hoódde zinis yián. Tóile indilla gorí action nole táibo de né, añárattú zainte mone hoór. Saiyó, mone hoódde, bura magi ibáye hoódde ya, guzorot. Buijjó né? Ibár thaim añárattú uggúa foranor hollók uggúa suagil. Añárar ruú de suagil. Añárálla to honódilla musolmanor decót le asé, inúzu nenge hísabe musolmanor dece abas tuli faijjé. Noóile añárar híyat thaimor mazé itará Mog ine mili híyat mazé añáráre fúra félai. Itará uggúa ki plan niyalaiye hoi faron? Híyan ekká hoi. Moge 14gán zaga kobza gorí raikké. Eén uggúa flight free fit goijjé tará. Rohingyare mari dóri hari niyalai di Rohingya zaga gínore. Itará maramari gorí kobza goijjé buli hoi 14gán zaga kobza gorí raikké. Iya 14gán zagare 14 mili zagat uddúa tái no fare diya. Itará híndilla uggúa platform ore banai Mog ine uddúa ki ainníl, tuni itará hítara decór bútore indilla uggúa platform banail, musolmanor fara gínore furai diyé, zaga háli gorí diya hoiyé, maincóre niyalai diyé. Héen goitté goitté añára hoódde 14gán zaga kobza goijjí. Saiyó. Kintu ikkátti Bangladecótti, Indiattí, falana Nepalottí manúic hoódde mataye mataye añára hoódde Arkanore azad goijjúm. Saiyó. Héen hoilé hoó, zettór mazé Min Aung Hlaing e Sanduer híndi loti, Guar híndi loti, Cóprol híndi loti mari mari itarare horó ozai gai, sundor gorí, hodún fattór killa hoódde zaga híyanor mazé, hodún hóciyo talar, fóciyo talar mazé buli hoi, híyan mazé tará hókumot gorér buli hoi, híyan mazé kessú óijje. Ar kessú Punajuar mazé óijje. Ar kessú Rasidor mazé óijje. Añárar Mongdur mazé hodún asé, hín añárar koumor zoriya tái faijjé dé. Até né? Iya nomuna óiye dé ki hoi faron né? Mongdur mazé zetará Mog bagire zaga diyé, iya hítarar foranor moot aiccé ya. Mui tuáñrare hoitó zamodde. Iya hítarar foranor moot aiccé diya. Kemor mazé hodún asé dé, ino fúnilo. Iya Mongdur mazé, añárar Busidongor mazé, zetará Mog bagire zaga, gíu loi loi, injuail loi loi, tel loi loi, cen moti diyo wa. Iya moot tuáñrar uore aiyéra. Buijjó né? Ki engori aiyér dé? Moot tuáñrar uore aiyér dé aiya. Zetará Mog bagi ókkol mataiyó wa. Mog baf ókkol mataiyó. Mane, Mog ucúk gorér héen hoiyó wa, aiyéra muúnti. Dekí báiya. Hí endilla no aiyér dé. Gór horé, meri horé, dec horé, kessú horé, beggín eri diya foribó, sai táko. Noóile moot. Noóile moot dé. Iín tuáñrare bout agottú hoilam añára. Bout bosór agottú hoilam. Ar tuáñra beci agottú hoó bóle tuáñrare. Tuáñrare loiyé ibát. Ibát tuáñrare loiyé. Iya, bura magi moni ibáye hoódde. Min Aung Hlaing accám faite. Petul udu ókkolore endilla zodi tal tal zodi kusai kusai mari féle dóile, tóile duniyaye zanok yián hotá, duniyaye fúnok, tóile duniyaye action no loibo de né? Tóile duniyaye action kiyá no lodde, héen hoódde hoódde yiánor guzorodde. Te uán no buzodde ki, tarattí lobiyo nai, tarattí manúico nai, tarattí elomdaro nai, duniyare zaiyóre hore hone buzáibo goi tarar hotá. Ar tarattí inúzu nengeyo nai, híyan no buzodde. Até né? Tóile tuáñrar accéng, tuáñrar boic ókkole zaito hone ekó, 29 ore. Mot hotá endilla no aiyéra, tuáñrar boic ókkole aito hone ekó. Buijjó né? Keén laiggé? Eé? Duniyare aros goródde néki? Keén duniyare aros gorósso? Midiya bútore aram uggúa. Tuáñrar moot ibá, tuáñrare loiyé. Buijjó né? Kemp mari felodde bóle hoibá né betul ókkolore. Accá, Min Aung Hlaing bóle endilla kusai kusai tal tal mari felor en goddé. Za, moro goi kop. Héndilla óile masi mara mari feledde riya. Hálot héndilla óile, hé? Ítara zomanot niyolodde. Betul ókkolore accá Min Aung Hlaing e endilla assulai, assulai mani ki hoibá né? Ekkuare taltiya mari felor en goddé. Taltiya mari felor en goddé darit. Ken laiggé? Fattór gillar hiyom made. Wallahi, hoilla fari zagói. Onorar báiyaindor hálot dekíle, endilla ken dilor bútore insaniyot añárar bútore asé de yián, añárar báiyaindor bútore asé de yián. Te ze báiyain Indonesiar mazé zai modot goijjó, yián beci highlight modot óiye, beci cúndor óiye, báiyaindore mui yián hoitó samor, beci ekkán cúndor mamela goijjó, duniyar mazé añáralla ze ducmoni goríbo gorók goi. Añára honó Islamor zatir ducmoni no, añára honó Islami zatir naforot no. Yián Allattí faiyum. Ziyán goijjó, Mogor Indonesia ola ókkole yó beca beci kúci óiye, beca beci nam goijjé. Hédinna Thailandot faní uçé, Malaysiat faní uçé, Indonesiar mazé zibá faní uiththé, íba beci hóraf uiththé, manúic moijjé. Íbar mazé ze Ruáingga ókkole modot goijjó, Allar hañsé onoralla lake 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 cúkuriya. Yián ekkán beci dhoóñr ham, dhoóñr mamela. Ziyán añáralla ekkán sukor mazé hál tákito, hál yián uddá zasé, tuáñrar rasta loi uddá zasé, dur ói zaibou de yián. Iínoré hoódde sóic, iínoré hoódde insaniyot, iínoré hoódde koum buli hoó de mani lowa. Toi hás gorí, ze báiyain modot goijjó Indonesiar mazé, onorar umorore, onorar bocór, onorar zasé hóyatore Allah taala lamba gorí douk. Sár meyó ainda muúmikká Ruáingga ókkole nizor rotor hamanottí yó ítara hoói fare, beggíne hoói fare, duniyaye hoói fare, Ruáingga dukkót diba. Híya baade yó Ruáinggattí dil hottór asé de yián. Mui zasé hoibálla honó rasta nái. Ze báiyain modot goijjó, modot goittó giyó. Zindilla modot goijjó, modot goittó giyó, modot goijjó, modot gorí faijjó. Allar hañséttí faiba, duniyattí faiba, ar tarár beggínor dilor bútore goli faijjó. Alhamdulillah. Mui beci dua gorómor tuáñralla báiyain. Beci deri ówa mui sukó dohámor, beci highlight óiye, beci cúndor óiye. Añára uggúa Ruáingga zati hoódde íba zasé mani Falistinot, híndilla Malaysiat táki, híndilla Indonesiat, añára boro boro mamela ókkolor mazé faní uiththé de re, híndilla Indonesia yó añárare modot goijjé de asé, añárare maijjé de haitté de ottót mazé, híyan dec ónor baade yó, híndilla Allaye sailé, Indonesia dec óile yó zasé mukót tazid gorí fare añárare, añárare modot goríbolla. Híndilla Malaysiare fare, híndilla hár duniyare fare. Hín beggín Allar keramoti hotá. Hín beggín Allar átor mamela. Ótoba hétolla e dec o dec no sai. Zindilla Indonesiar mazé zasé, onora añárar musolman báiyaindore, Indonesiar musolmanore modot goijjó goi, híndilla sár me ainda beggíne modot goríba buli nizor rotor hamanottí. Hár decor mazé. Toi yián mui onoralla clip domodde báiyain, mui news or mazé mui news tuli no farimor, mui news log gorí ze hétolla. Hétolla beci kúci laiggé mottí, hoilla fari zaban kúci laiggé. Ettór ham ken gorí faijjó buli hoi. Mor dil bíró no accíl, tuáñra Indonesiar mazé zibá faní uiththé, beci gór bari hótom ói giyé goi, manúic ókkol beci mori giyé goi. Ar Indonesia government uggúa gorib, beca beci gorib. Tuáñra bútore zai, híyan mazé sáñti di zai, modot goijjó goi de yián mazé, duniyar mazé ekkán beca beci tar Indonesia musolmane beca beci dua gorér. Sár me ainda yó híndilla zasé onora, híndilla rasta ókkolor mazé zai zasé mani modot goríba diriya, Ruáingga zati ókkole. Beggín honó dilla no manúic. Te beci cúkuriya gorómor mui tuáñralla, nojuwan báiyain beggín, onora zai Indonesiar mazé modot goijjó goi de iín, beci cúndor óiye, beci highlight óiye, beci cúkuriya onoralla, endilla mabelar mazé zatir yad táke, koumiyotir yad táke, musolmanor yad táke. Ar beggínor duniyar mazé kiyamot aiyóre mane yadgari tái zaibou goi yián. Iínoré hoódde koumiyoti insaniyot. Islamor dinor koum añára, Allah beggínoré hefazot goró. Assalamu alaikum.